Kep Karbi Honghari Amei, nangtum havar along kepaman pon aputhak, la birta kelang rat pathek pon besi ding kate. Lalo kardom, nanglitum kechengsi, neli nanglitum media hoi aphan, nanglitum aphan neli aphrangsi kardom pajirlo, lapen pini nelitum dak ingdeng 19 Karbi Honghari Amei amang kethek katalon. Dak Disama nombor 2, Lumoyong Langso angkang amei, Langso kongchunbang lapen meiphu pen chenglok, Singhason pen nangkachetongdun, Singhason angkang amei, amei phulo la alangli Inghi asangho lapen kongchunbang Terang asangho, ani Terang asangho. Alangli Terang asangho, lasi neli abang dak Diphu District Committee kongchunbang pu chikronglo Karbi Honghari Amei. Peke ongdung pini dak rong asar dak nangchetongdun. Pen nelitum lahelo non kevangji Karbi Honghari Amei. Aningkanvang ta nelitum la mahang kethek mate birth anniversary ke nelitum nangklembom vangbomlo. Pining an ke ningkan 19 angdeng nangkelelo. Ingdeng 19 lo, ningkan 19 lo. 2005 aningkan pen nangchenglo. Kechengsi nelitum Baithalangso Serdihun aklam si nelitum labangso asong amahang patheklo. Lapen pini an abang ingdeng 19 lo. Lapen non kevangji ilitum Karbi Honghari Amei, kadokave Honghari chophri chophijo arat aphan neli isi a-message kipi kangtung lahelo. Ilitum kadokave iso iso aphan sitame kevangji abang ilitum chethan chimum pon nangpo. Kalite laso ajutang ilitum kepangkri ason dokok-i, ilitum hem alongsi dolo lake, ilitum kepachingthurji aphan ke ilitum hem alongsi dolo, iso iso aphan ta ilitum chethan ponbom nangpo. Lasi neli choningrilo. Tangte kahai lang nangli ahin pen la non ove kimi atum anta la nanglitum keklem ason thakthak nangli ahin pen kethan ponji ning hang ma? Non abang ke lahelo pini ta dak nelitum ke aru isi aru isi angkang amei si itum pado choro, lason athak pini loksi Longsari 23 pini kedo nelitum. West Karbi Anglong, East Karbi Anglong pen Longsari 23, 83 adim pini nelitum talonlo. Longsari 23 nelitum talonlo. Neliphan abang ke dak si neliphan nangpatanglo. Along kaprek kaprek nelitum Central Committee a-leader an chethaklo. Neliphan si dak nangpatanglo, nelitum bang pho throk si nangpatanglo, a-group dolo. So lasi pini long non kevangji abang ke moning abang ke non long 100 bak klem longte pusi neli kadokave aphan ta neli choningri ponlo. La kaprek anim kirim atum aron ban pen, kaprek anim kirim atum aron ban atum aphan kipu jela. Alangli kardom ta, ai arnam aphan si masi avi aphek, hala vo tame aphek chilun si kipi, lake arnam kali. Ene kardom ta lake hi aphan si kipi pu labangso alam ko-an ho. Arnam aphan kardom ta pu kipu nanglitum arjudet apot neli thak nangkokpo ke mati. Nangthak nangkokpo lasi. Ahok alam abang ke lapulo. Lason kaningje atum do pulote, hala kaningje atum abang si la komat asong neli pupilo, dhorom neli pupilo sita komat si kaningje ma, kaningje abang si lake kepleng lim aphu kali. Neli puji abang ke kepleng lim aphu kali, athe tijok le ningje sa la abang ke kaningje atum si kaningje taplo. Athe ilitum arnam pu ke arje theklongle aphan si arnam. Jongsi chibam chomver puta arnam pupedet pule. Ilitum kachiki nangkokpe apotlo. Jakong thetan arnam do. Arnam aphan jongsi ilitum bibirap ruiver puta arnam pupedet pule. Arnam aphan ilitum emek patheklonglelo. Sa ining kematha kopima hala daksi arnam hala helo kedo. Nangliphan kesung do-an, keboi do-an, keso ke-un-e pacheklong nangliphan kerap hala helo arnam lo. Lasi itum aphan arnam aphan thok nangkok. Arnam aphan kethok ke nelitum hi-i ta theklongle pinlang ahok hake. Lapen arnam ta theklongle. Lasi la hi-i puta komatsi ketheklong abang ma hala neliphan nangthan nai. Neli hi-i theklonglo. Anu ketom pusita. Alangli chetongveklo ma la. Lasi hi-i aphan kardom puta neliphan meaning nangthan thek nangkok-i laso amonit. Hi-i aphan kardom puta hi-i kosonlo. Ne ketheklongle lang mati. Arnam ta ne theklongle ahok. Seta kekroi ne. Ne kroilo. Chokli chephejo aphan kroilo, pirthe vangrap, pirthe plangrap adhorom apot Karbi Honghari atum ke pirthe plangrap adhorom apotsi neli kroilo. Neli pu akai, neli phu akai, neli phusar akai pen ta la nardom vangbomsi nangrengbom vangbomlo. Keduk keplang ta bang ateng. Kechudun long, kechudun longle ta bang ateng. Itum nangklembom vangbomlo. Lasi labang ke dhorom alam abang ke neli bang aphan ta pupon ingtungte lapen nelitum Karbi Honghari Amei aphan ta labang ke Honghari atum aphan ta nangpupedet si keme. Dhorom abang ke si kadokave aphan choningri labang ke. Ladak abang ke pi arong pamyong the ha? Sartheng Hero. Sartheng Hero. Hetsing Enghi pulo non gaonbura abang ke. Laga, laga. Gaonbura pu alangli lo, dak arong lo. Hetsing Enghi gaonbura lo, Sartheng Enghi arong lo. Hetsing Enghi gaonbura, alangli gaonbura. La, inut banghini kachethan dole, Shiva Arnam do do la, parom kardom. Te lahelo Hemphu lo pu la, ko-an ahok. Ahok kali lagi. Ahok kali. Sivo, we, Sivo pu Arnam lo, neli pupe je Arnam kali pu Arnam lo. Sivo. Nelitum adhorom along ke Sivo pu ke pupe. Ate nelitum Arleng alam ke Sivo pu nelitum ke Arleng alam along ave. Nelitum alam abang ke Hemphu, Hemphu, Mukrang, Rasinja. Ethak Barithe Arnam pu, chethan. Barithe Arnam pulo, lake ethak sining recho Arnam pulo, lake kethok ir chuju no pasi. Labang nelitum Arnam do, Hemphu pu nelitum Arnam do, seta. Arnam atum ta laso asai angdeng arpu kachebak do nangkok. Lahenlo ili.